Tikulandireni program ya lero ya tikudziweni pano pa Kanema ya Times. Ena mutimvera pa wireless ya Times. Lino tu tili ku Nkata Bay. Kuno tifuna tidziwane ndi mkulu wina. Mkulu amene amachita luso la zosemasema. Nkhaneke ndi imene iyi. Timve kodi ntchito imene iyi. Anayamba bwanji nangano ndi mavuto anje nakumana nawo. Program lero mwindi ine Samu Kalimira. Ndipemphe mukhale pomwe. Ai, tikulandeni wawa. Zikomo kwambiri. Kodi kuno mnazolera fano kotentha. Kunoko tinazolowera kutenthoka kuno. Mmene makhalira. Mmene timakhalira monga ku Nkata Bay. Muna chifanya musalala. Hayi, tingopya tizuwa basi. Mwadelo? Pali nkhani apa. Inde bwana. Nkhani imeneyi ine tikuonera kuti si uchoka m'manja omwewa. Manja ake ndamene manja luso. Akudzione kaya malayi kuti ndani. Ine ndina Nicholas Kamzimbi amene mapezeka kuno Nkata Bay ndi business ya kazi boliboli pano pa chiteche tano. Nicholas Kamzimbi. Kumudzi mkuti. Kumudzi ndi kubalaka. Balaka? Ndi kuti mpezeke kuno. Kuti pezeke kuno nkhani yake ya business ya boliboli kusata kuti mwina mwake ma tourist mwina kupezeka monga Nkata Bay kuno. Tinamva kuti akumene ku business liko. Ndiye tinasamuka tinali pa Balaka pa mango chanofu palionde pachacha pakona pakona pacha tinachoka pamene paya tinasamukira tinapita ku Mangochi pa club Makokola tachoka kumene kucha ndume tupezeka kuno nde mmaona mmene mukuona kuti alendo amadutsamo mmene mapezeka kuti makhala alendo ambiri ndimene timatsatira ife monga ngata business ya volleyball nde izizi mmakhoma ndi amene kusema izizi timba pali aliyense ali ndi luso lake monga ichi pali anzanga mina mapanga ichi so timapanga ine pali zina ndi zina zosiyana zimene timapanga mmadziwana mkamakhala mmadziwana woti ukafuna chinthu choti ese ndikufuna chakuti umathomuza nzako chimene usikuchidziwa nayenso amene uja makhala choti sakuchidziwa amakuuza ndipangire chakuti imene timapangira pa ndino luso ngati lilili apali munaphunzira bwanji luso linaphunzira ndi gogo athu kale iwo anaphunzira ku Genjares ku Blantyre kwa Genjares ndiye pang'ono ndi pang'ono basi matiphunzisana kuphunzisa zizukulu choncho mpaka tafika kuti kunonso taphunzisa ena akuliziwanso luso apo mukaphunzisa anthu ena pali ena kuphunzira chita sanje iyo jealous atsogoleri jealous na mkamalawe kuti wina aliyense azipeza kanga chepe kuti azithandizira pa banja lake ndiye mwena kuti mmene anthu akuchitira ngati mwachitsanzo akaka zosiyana ndi mmene angachitire munthu wina alesa ndi luso lake mpando ngati mmene mwakhalawo chimodzimodzi alipo anthu amati alipo amene amatha mpando za manikeresizi palinso amene amapangaso zimenezo zopentapenta zoti kuna kumbuyozi aliponso aliyense ali ndi luso lake chimene timapangira ndi limwe limaphunzira kwako kwanu ndi amene amachita nkhani imene amapanga nkhani imene iwo anaphunzira kwa Genjares kumati Genjares ku Thyolo mzungu anali mzungu amene nayeso anali ndi kampani kake kamene amapanga ziboliboli ndi amatenga anthu kumauza kuti pangireni ichi pangireni amakani ma samples ndi anthu aja amapanga zimene zicha atapanga luso limeja nanga siyana machoka amasiyana kusiyana kumene kuja makapangira sono paokha paokha paya nawo ambaso kutenga zizukulu anawo kumaphunzisa pang'ono ndiye lusoli tingosirana zimene zikuyendera inu ndinokwatira lili banja muindi anaso lili anaso anga alipo 6 onsewo ndoti izi akuzitsata aya nanga panopa kumbali iyi sinaphunzisa chifukwa chakuti ndi ana kuti amaphunzira sikulu chifukwaso timasamalira ngati mwana umphunzisa ngati ntchito yakupanga asanamalize sikulu chamayisira panjira chifukwa chakuti umwe muli kukoma kwambiri akakhala kuti akusema ndikuyika pansi ngati apa abwera customer agulisa apeza mwina ka 5000 kaja kakapeza kupita ku sikulu mphunzisa mona ngati kanthu yake
amakula mtima ndipo zasifuluso mutu timachoka maganizo amangokhala paziti pa business. Komano ana anu ali pamene ndi interest yona kuti akhozo mwina kumasema zinthu ngati zizi. Pano pansaname pali nachiti chidi chimenechi. Nditwa bwana. Ndedu mkati mwatsamaya ndekuti basi. Basi zonse zagona. Ndithu. Oh. Ndino kuti chifiti chifike poterepa. Chimatengera chani? Ichi chimakhala ndi chimtengo ndi mwanga uwu. Mtengo? Ndi mtengo mwanga. Mitengo yomwe ya ntchire? Yomwe ya ntchire mwanga weniweni. Kwa ntchito ya ife takunamizeni mitengo iyi kwabalena mati azipolipoli amatha mitengo mitengo ya ife katuni ntchito imene timasema pano timachita kusankha mitengo tidula wina apo mforest wina tikadula uko ndiye kuti chilengedwe cha mitengo chimakhabe chilimo muja kwa mitengo yake makhala yotani yosankha apo ndiye muzapeza kuti mitengo khangati sikudulidwa kwa ife mitengo imene timagwisa ntchito izi timachita yosankha imakhala ni mitengo yake imene timayiziwa kuti ndi olimba. Si mitengo yonse imene mmasemera zinthu ngati izi? Palili mitengo yake imene timasemera. Ne mwati uwu ni mtengo? Uwu ndi mtengo mwanga. Tsono apapanga si amalawi amene akutionera pano anichitira umboni kuti imene kakuonekera kanthuka ndiyeno kafike ponena kuti ngasi mtengo ndiye mubole mapanga bwana. Izizi choyamba tikatenga mtengocha timakhala ndi machizozi zipangizo zimene timatani timasemera ndiye timayamba mtengo chakuti timayamba kuti drawing chinthu chachooneka kuti sample ya chinthu kuti tifuna kuonga ndi giraffe zipange giraffe ena mati kadyansonga ndiye timamjambula bwino tikajambula ndiye timayamba sono machizozi ajagwisa ntchito kumabola mmene mukuona kena kumamba kupanga shape sapa shape yoti mutu uoneke mmene ulili apo tikatha pamenepo tindi zitsulo zina timati zokudya timati malikatula. Likatula. Ni chizungu? Chingereza? Chewa. Atsogoleri likatula. Atsogoleri. Likatula. Muchicho mulimo amenewo? Ngamene timagwisa ntchito. Ndiye timachikuta kuti tikhale bwino smooth nanga timakhala charafu mmene timapanga tikasema ndiye timachikuta kuti chioneke bwino tikathapo ndiye timamba kuikira tinkhope sona kuti ioneke kuti ndi nyama yakuti mmene timamunera giraffe amaonekera mwakuti ndiye timamba kumpanga tinyanga take iti timakutu take iti timaso timene mukutiona ndiye amakhala ndi timangamanga timene tipali zisolo zimene so timatani timajokodera kuti tituluke kuti ndi giraffe ndimene timapangira bwana. Mukapapanga izi mmakhala kuti kadyansongayo mukumuona kuti uyu ali apo nkumapanga ulo zimakhala bwana. Zinalowa mutu woyamba timaonera mapepala kuti kadyansonga amaoneka mwakuti koma sono basi zinangolowa mutu timati andipange kadyansonga mangoyamba basi mujambula ndi nzeru za mutu mwatu. Panopo ntanena kuti ndifuna mundisemere buluzi musema buluzi mwene imene ndinkhani buluzi timasema kamufuna uyu wokhala m'madzi uja opha anthu uja ng'ona amasemedwa asomene ujayi bwinobwino chimene mungafuna timapanga. Likuonetsa kuti ili ndi luso ndithu. Luso lalikulu. Ndi zoti unaliyesa kuzopanga? Izi? Pokapo. Ndilingati ineyo panopo kuti ndibwere pano pa ndizambe imene iyi. Pokapo muphunzire ndiye muzamba kupanga. Kumasati mungoyamba ndiye mupanga chinthu chosadziwika bwinobwino. Mubuniseka? Kwambiri. Ndiye nasira kuti timakute tikakuta chonchi tikamaliza. Ndiye sono pamakhazi pangizo monga sandpaper. Ndamene timatikita kuti tipande smooth mujama chita makapenta na muja kutikita kuti chikhale smooth ndipo amakhala mitundu ya sandpaper amene amakhala 80 60 150 ndi 320 mitundu ya sandpaper amene 320 namene apapangisa kuti chinthu chikhale smooth chonchi ziwala bwinobwino tikamaliza ndiye timatenga polish amene tingafune kuti chioneke monga uyu ndi dark tan tinaika polish wa dark tan ndamene tapanga kuti chiwale ndiye tikathira timadikira mwina mwake 30 minutes chipite mphepo chikapita mphepo ndiye timamba kutenga ka wester ndikuchipukuta kumapukuta kuti polish yachoke tsono kungosala kuwala mmene chikuonekera. Tsopano mitengo ya izi simakhala yodula? Ndizochipa. Inusimu yangu harubu. Zochipa iyo iniyo mukhoza kugula. Kuba timadabwa Malawi inu matichoncho zimeja zodula
zazungu ndafusa limeneli ndafusa mitengo chifanga khala amene akutionera pacha ena mwina uva imene nzofuna azikagula azungu akachoka ku Germany ku Holland akarafuna akasambe pa bay pa nkhatabe ndikuti agule ndiwo koma ife sitingagula ena amati ngati nzodula sanamizidwa izi zochipa kwambiri chifukwa timakhala ni mitengo yosiyana-siyana pali mtengo woyamba umakhala wopikulisira kodesa mwina wina achoka kwina kuti ndikaode nayenso akagulise kwina kakaudese mitengo yake makhala yosiyana. Tsono ife kwa ifenso Amalawi mitengo timakhala kuti timachipisirana kwambiri kuti naye munthu akwanise ndimene alili. Tsono anzathu oyera zikopaja ndiye timaziwaso mene tingawasendere kwa iwo mwatikuta oyera zikopa azungu tingasendere sokona mitengo nanga sitimaziwa kuti uyu wabweresa ma euro mapauzi madolars so zimene zatisire muno kuti zikulatula mali kusonza kuti ineyo ndabwera ineyo ndikufuna chichi mundigulisa ndithu mtengo wabwino ndithu inu mtengo wanu ndiwozizira kuti simukaganizireso kutukwana mayero khateka ndipati mati tiziyamba ife Amalawi thandizana tiziyamba ndife Amalawi tsono Amalawi ambiri ife muno timaopa kuti zimene zazungu sikazona koma aisi chonde kusaope galimoto kamadutsa munthu ya Malawi imene kungoona basi kudutsa pamene azungu mathekuna kuyima kuti atani afuse ndikugula kumene timakhala tungopera patali maopera patali tizibwera ukafusa ubwera pafupi kodi ichi mupanga bwanji ndiponso simungaganize kuti chinthu timachiopa chimene chikuchipa chonchi basi ndigula chimene mpaka kuchigula chinthu mosavutaso ndikudziwa Malawi kuti mudikira kuti ndifusa kuti ndamazi ngati chinthu ichi sindifusa chifukwa chakuti ndikudziwa kuti mukatero ndiye kuti mwina bake anena kuti 2000 koma mawa inkuja zakwera fika pa 3000 muli yayi ndaonera pa time zamati yayi 2000 nakupulumutsani amene wakufunawo azangobwera popano azamva mtengoka mwachita bwino sanena chabwino ndi business tithu yokwanira ndi business kwambiri imene ndimene tikulerera mabanja ena anagula timapuloti kuchokera muti mumene izi zosemasemazi munthu kufika poti mpakana walera ndithu ana kumaphunzitsa ana kwambiri monga ngati ine pano ndikuyankhulani ndaphunzitsa ana mpaka amaliza school kuchokera business yake omwe fees yake machokera momwemo ndithu bwana muti tisainyazise iyo musainyazise iyi ndi business mama ka kunthawi yoyamba ndiye ndikuziwa kuti kumene kutifika tifotoza chabwino bwana inuyo mukakhala pa tsiku mmatha kupita ndi makobidi kunyumba kuti mwagulitsa bwana pa tsiku kuti tinene chilungamwe poyamba business yathu inali business kwambiri monga mmene tanena kuti taphunzitsana school mpaka kumaliza chifukwa zimayenda bwino kwambiri koma business yathu inasintha chifukwa chakuti post office inakwera chifukwa lendo ajamata akagula zibolibolizi amakatumiza post office mitengo yochipa amatha kugula kutumiza basi yonko maenda kumene kupita ena mapita ku Zimbabwe na Mozambique zibolibolizi angozitumiza kuti zipita akapezane nazo kuti kwawo koma akagula kanjovu ngati si njovu kodi njovu imene ndiye akagula sikuti amayendera zonse chikwama amatizitumiza post office ndiye panopo zinakwera pano pa bwana post office itakwera inakwera kumene mpaka pano ndiye itangokwera post office azungu naye basi anasiya kutani kumati gula ziboliboli kutumiza kuja malo mwake amakagula ku Zimbabwe ku Tanzania tuwa kumene kuja postage ndiyo chipa kusiyana ndi Malawi muno yakwera kwambiri monga tiyerekeze kanjovu kwa ngati ake mzungu tingulisa 1000 kuti apita post office kuja akamuza kuti kutumiza ndi 2500 kuposa so mtengo umene tangulisira uja ndiye zungu amati kuti zikutheka bwanji chinthu chomwe chipanga chikwane 3500 kuli bwino basi ndichisiye nikagula kumene ndikupita soza kuti ifenso business yathu ikutani ikupita pansi ndipo yapita pansi kwa cha post office ndithu bwana mmene zinthu zilili vuto lina limene mumakumanalo ndi chani mabuto ena ku business iyi mwandifunsa funso loti kodi mmachoka ndi kanthu abwana tisanamilani monga lero mene kwachera lero tichoka basi opanda kanthu matunda ine ngati sinigulako ndi kuti basi ngati simutikula inu ndiye kuti basi tikagona nayo njani mungoti patsana ndiye tikadya abwana business yathu ikutivuta masiku ano
One ndanena za post office azungu matigula kutumiza bwinobwino yonko maendera yawo mitengo yochipa koma pano pazungu kuopa kuti atumize agule ziboliboli atumize post office chifukwa chodula. Ndiye malo mwake ndimenda kamba muja kuti akumapita maiko ena makapereka business umene kucha ife pano satani kumalawi muno usatipasa business. Pamenepo mukuona ngati pankhani zokopa alendo simukuona ngati kuti Malawi ikubwerera mbuyo zikamatero? Pankhani yokopa alendo Malawi yabwerera mbuyo kwambiri. Chifukwa mavuto ena amene tikumana nawo ndi akuti pakati pazungu amatha kutigula koma akapita ku airport amawala ndakatunduza ziboliboli zija. Wauza kuti zimene zizoletsedwa siyani. Ndiye zimene ziyaso mabwereza business mbuyo chifukwa anthu aja akagula yerekeza gula jira fingatuli akamulandi ku airport apita opanda kanthu sonze kuti wanguluza ndalama zake pachabe. Ndiye akapita kwawo kucha amauzana nangasama amauzana kuti atupita ku Malawi tikacheze ndiye amauzana kuti mukandigurire kuti amauzana kuti akapita kumene kuja ngati ufuna kuchigula chiboliboli usakagule akagula ndapa airport. Ndiye zimene ziya mbiri imeneja inaipisa ife tonsa business aziboliboli kubwera mzungu akuti asinikagule amatilanda pa airport amakulandani ndiye panopa sitingagule tikagula mwina ku Zimbabwe olo tikagula ku Tanzania pezeka kuti panopa business yatani yapita pansi tuwalizi musu yapita pansi kwambiri oti alendo sakubwera mmene amabwera apo yanga ndito kale amabwera makatiti kale amabwera kwambiri chifukwa chimene mkazi wa bwana ife aziboliboli tili mbali imodzinso ya zokopa alendo tili mbali yothandiza tourism chifukwa mzungu kalero amati akachoka kwawo amati ndikagule chiboliboli ku Malawi boma lako tira kuchikwa kuli kumangochi kuli ku Machinga kumene kucheni Baraka kuno ku Nkhatabe kucheni kulowa cha ku Rumpi huku amati ndikagule chiboliboli. Ndiye azungu achakati ndikagule chiboliboli sitimapeza phindu ife tokha ya one mzungu akachoka kwawo afika pa airport kuja amulipisa walowa nziko lathu lino la Malawi pamene paja nawonso boma lapezapo chani lapeza phindu. Munthu uja asanafike pano pauzagula ndikapeze chani malo ogona ndiye asanafike pa malo ogona paja amamba kwera gali moto nakasiwa chiko ku airport wapanga haya la taxi ngati watenga uje ndinde kuti atira fuel fuel ndinde kuti apafisi apeza ndalama wa taxi nayenso wapeza chani ndalama nanga kogona amaloji mahotels akagona umene uja nawonso apeza ndalama. Ndiye ife timakhanga tikumalizira sopano atigula ziboliboli zija tipeza atisira madolars timasintha mabanki momo ndalama zathu za momo kuti akamagula makosa madolars ndiye madzio madolars timaziwa ngasima ndiye mareti sanga kusende sanga tisende. Okay tipite ku break tibweraso chigawo cha ziko mokambiri ndi mmene tikuchitira tu pano pakanema ya Times program imene ya tikudziweni lero lino tili mboma la Nkhatabe kumene tikucheza kumva makamaka aluso amene amatha kukhoma zokhoma ngati zimene zosemasema. Ndi chikhulupiriro kuti mukucheza kwathu mukuphuzapo ziwiri zitatu. Dzina langa ndine Sam Kalimira. Tikupita ku break ndipo tikhe tibweranso mchigawo chachiwiri. Tikulandireni tu mchigawo chachiwiri cha program imene ya tikudziweni pano pakanema ya Times. Nanena kuna kuti tili mboma la Nkhatabe ndipo tikuphunzira luso kapena tikudziwana ndi aluso amene amatha ntchito kapena kuti luso losemasema. Tikulandireni chigawo chachiwiri ziko mokambiri timakamba za mavuto amene mukumana nawo chifukwa kuti tikudziwa kuti base iliyonse mpaka munthu umene nzokhoma pali mavuto ena amene amakuvuta kwambiri. Mavuto ndi osayamba. Mavuto ena ndi akuti nkhaniso ya alendo athu akakhala kuti akubwera Malawi muno poyamba zinali bwino visa inali yochipa ndiye pano visa inakwezedwa ndi alendo ambiri akumaopa kuchipwa cha kukwera kwa visa ndiye malo mwake akumapita ku Zimbabwe Tanzania kumabwera komwe kuti Malawi kuja visa ikudula kwambiri kulibora tingotani tipobwera konkuno woti tikumamva zatu kuti ku Tanzania kuli alendo ambiri kumukuja ku Zambia kuli alendo ambiri kwathu kuno kufusa kulepera chikwa chani akuchikwa cha visa yadula kwambiri
ndiyenso ni mavuto amene tikumana nawo pano nkuonanso ndikumene ndinapoyamba kuti tourism yapita pansi ndezimapakeba affect inuyo kwambiri zimati visa ni kumtundaku koma no ino zikupangana affect anthu akunoko kumidzuko zikutipanga affect chifukwa alendo amene timadikirawo sabwera kuno kumalawi chabwino kodi bwanji chani uyu ndi mutu wa buffalo kapena mutu wa chine kuti njati njati chimutu chake chimenechi muopsana zo anthu hayi mukhoza kuchidya kuti wasawa mukhoza kuchipanga mang'ina mukafuna tikhoza kuchiswa pompano tichitangana pompano panga mang'ina ndi kuphwasula pompano ndiye tsopano iniyo mkati mkakhala chete ngati munthu amene mbanga business tsiku ili pene mandiro koma tsiku lili ineyo ndi nakhumudwa kwambiri koma so tsiku lili nasangalala tanuzeni masiku amene awiri masiku kuti tasangalala ndi kukhumudwa ngati inuyo tsopano ngati ineyo ine kwambiri ndimakhumudwa chifukwa chakayendedwe ka business ndiye mmakhakhumudwa daily ndimakhala kukhumudwa tsiku ndi tsiku monga amene anenera kuti masiku ano tikungoweruka manja kumbuyo no kulowesa ndalama ndiye timakhala kukhumudwa kuti ukapita kunyumba kuja umakhala ngati munthu wopanda nzeru anakudikira kuti alandira jumbo koma apeza kuti angolandira zala kungogwirana nawo manja basi no china chilichonse ndiye timakhala kukhumudwa masiku osangalala amakhala ochepa kwambiri ndi ochepa chabwino ndithu bwana ndikufunabe funso ili ndikufuse more kuti mundiyankhe bwinobwino pamoyo wa munthu mukamakhala inuyo kunyumba kaya ndi kuno business stilumo makhali tsiku lina amene koma ine nakondwa koma ine nasangalala zidachitika izi nasangalala komanso makhali tsiku lina amene mati koma ili ndi ichi simalifunanso kuti kumbukira nditi mafuna munuze masiku amenewa masiku amenewa monga ngati kukhumudwa batha kukhumudwa simunakhumudwepo nichiyambiri iti makhumudwa ndiuze tsiku limodzi mene mdakhumudwa kwambiri tsiku limodzi mene nakhumudwa muda kwambiri chidachitika nchani chimene kukhumudwa kwambiri tsiku loti zakuno kapena zakunyumba zakuno kulikonse kunoko chimene makhumudwa nacho ndi nkhani kwenikweni ya business ndimene mandandauliso kuti timangochoka upanda china chilichonse ndimakhumudwa pogeza kuti kunyumba ndingopita upanda china chilichonse olo ndiwe imene usanyamula ndiye ndimakhala kukhumudwa kwambiri siku la chikondwerero ndioti ndikapanga business monga siku lina ake ndinazapanga business pano yambiri napeza ndalama mukwania kuti nachoka ndisakala saulula wamungozowa kuti napanga business mudasenda ndani nasenda wina wakenso ndiye bwana inachoka mosangala kwambiri kuti kajumbo ndithu anakulandira kunyumba abwera bambo ndithu kuoneka kuti wapa nzeru pakhomo ndithu ndithu bwana ndi mapempho anje amene mungapemphe amene muona kuti zitatere mwina make business kuzoenda bwino choyamba chimene tingapemphe ndiyoti tikupempha ku tourism kuti yo ndithu ayesese kutithandiza monga ife aziboliboli azitika pa air chifukwa timaona kuti anzathu ena opanga zisalu ogulisa kamiphika amawika pa air kumaonesa zimene zikupangidwa Malawi muno koma pomwe chiboliboli timangoona mwina patali pang'ono ndiye chimene tikapemphe kuti tourism azokopa lendo atike kwambiri pa air monga ngati kuno kunkhatabe mmene palili ababa sitinaone akuonesa pena paga kuti ziboliboli izi mwina ngati kuli kuoneka nditangooneka ndine nthawi inake so amandipanga interview MPC koma izi boliboli tikupempha kuti atikire pa air kuti kwaza anzathu azungu aziona kuti tikapita kuboma la Nkhatabe malo akuti pa chiteche turnoff tikapeza ziboliboli tikagula mukapita ku nyumba makonda kudya chani ine chimene makonda ndi sima yomweyi sima sima ndi kuno kunkhatabe sima ya chani sima ya somba inake timati batala amene amathirisa moto batala ineyo mukana khalo simu nakambe choncho nkanati I think ndapita malola kuya ndapita malola iya sima ya batala yapa makala kuiwo chabwinobwino moto so mazima ngati moto wake uli wolenga boti amathu amene akuona pa TV ipo akudziwa kuti abambodi nzoonadi amazikonda zimene ndizoona timazikonda kwambiri tipite kumapeto apo gameneyo koma no ndimafuna kuti mutsindike kunena kuti business imapindula nayo ngakhale mukumani mavuto osiyanasiyana koma mumapindula ndithu mukuona betsogolo pa business ya ziboliboli panopa bwana saname tsogolo sitikuliona kumene tikupitako monga amene ndakambira poyamba mavuto amene tikumana nawo panopa ngati sizisintha palibe zabwino ku business yathu
woti mwinaso ambiri tiyamba kuchoka panopa chifukwa cha kusenda kwa business. Mwina moyamba kusamuka? Tiyamba kusamuka nakati sikaliranji pa. Kuithawa taona bwana. Wapa malo makhala ukamaona kuti pakuyenda bwino. Usangalala upeza khobiri ndi siku ndi siku khobiri kulowa nthumba koma ngati ukhala kuti mwina mwake 1 week ndirama usalowa nthumba malonde kuti simalo yani. Ndiyo masaka kwina kuti kapena ka business kena kuti kangatithandiza. Pali wina kutionerapo mnyamata kandi mtsikana kumene akuona paja akufuna kuti mwina mwake mumuuze chimene angachita kufika pamene mulini akukusirirani kwambiri kuti koma nditakhala ngati bambo amene acha kuti ndizisemasema zikulunchitira ubwino mungampatse malangizo otani? Malangizo ake ndoti ngati ali ndi chidwi choti aphunzire ntchitoyo atha kutipeza panopo timuphunzitsa ntchito imene timasamera kuti timapanga mwakuti mpaka afika poidziwa mpaka tomatikita sandi pepa mapolisha ndikumaika pazika. Nayenso moyo wake ukhoza kusintha zitakhala kuti zinthu zikuyenda bwino ndithu. Kuti pano mpaiso komiti? Tindi komiti. Pompano. Zimaenda ndithu? Zimaenda ndithu komiti? Zimaenda bwino. Makangana to koma. Kukangana malo ndi sali phela kukangana. Koma timakhala pansi kukambira. Cheya wa usiku Akutukwa nido ndeko sayamba. Koma azonse zimathangu kukambirana. Mwadero. Timakambirana. Ndithu abwana. Ndiyamikire kwambiri chifukwa tafika kumapeto wa programu iko amwina kukhala maliza kama yanu ndi imene. Chabwino. Ine mawanga umaliza ndiakuti ndikubwerezanso tikupempha boma lithandize kumbali ya tourism monga tanena kuti ma benefit kapena phindu simakhala ife aziboliboli tokha komanso boma nalo limapeza kuphindu alendo akafika malawi muno pamachoka kwawo kuti ngagule chiboliboli koma safikira pa chiboliboli afika malo osiyanasiyana monga mmene tanenera muja afika mpaka pano zati kula chiboliboli. Chinaso chimene tingaonjezere choti tingoyamikirabe a president kwenikweni pa nsewu umene atikonzerawo zochoka ku Mzuzu Nkhatabe woti ma tourist masiku anopoyamba apo amazembazemba malinga ndi mmene msewu unalili koma panopa alendo ayamba kufika anthu akuyenda bwinobwino mopanda avuto lina lililonse galimoto zikuyenda mosavuta kuchoka Nkhatabe Mzuzu Nkhatabe maminisi ochepa pomwe kale amayenda maminisi ambiri. Ndiye tikuthokozanso boma kuti atigwira ntchito kutipangira chitukuko chotikonzera nsewu. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Osayiwala kuti pa 21 ni mavoti. Mukavota? Tilichire kuzakwa kwa vota. Mukavota? Tikavota. Chifukwa nangasi opanene ukavota ndilo sisi dayenzi. Sizika kumene. Komanoti amalayi tikavote. Tikavote. Chifukwa ni udindo wathu. Si choncho. Choncho bwana. Pano mbalembetsa paziboliboli. Tinalembetsa. Tonse tili apa. Mnalembetsa. Talembetsa ndikukonzekera kuti tikavote pa 21. Ndathokoza. Ndithu bwana. Zikomo kwambiri. Mmene mutu ndi mmene tamalizira programu ya lero ya Tikudziweni. Lino tinali m'boma la Nkhatabe kumene timaphunzira kapena kudziwana ndi mkulu amene amatha bwino kwambiri luso lwa zosemasema izi. Ndine chikhulupirira kuti mwaphunzirapo zambiri amene machita mabizinesi mwaphunziraponso luso la anzanu amene amachitira pano. Dzina langa ndi Samu Kalemera ndikupemphera kuti mtsiku wina mudzakhale pompo pomwe ndidzabweretsa mpulogalamu ina ya Tikudziweni.